sinohangara umutima wanje niwo wananze kugukunda sheri ndagerageza kubigwanya ibi bigumbagumba muri jewe meze ngubisubiza inyuma bikagarukana umurindi mushasha nonera usize nzira amavuta sinovugana nagize pa mugabo paraporo ya après avoir KUZA novuga Kera nari nk'umuririmbyi simple ubu meze ubu ndi umu entrepreneur donc mfise société donc par rapport j'étais sans société mu gisagara donc l'objectif ya KUZA Music niyo nyene yo gufasha abaririmvyi no gufasha aba producer donc particulièrement no kuraba si je peux avancer si vite avec les studios. Bon, kuri jewe nk'umuririmbyi novuga yamaye indipa parce que ça faisait longtemps bon navuye hanze ndaza ngandi installa donc kuri jewe yagize impact nini cyane ku bafana bo ngaha mu kwandika ama projet burya biba bisaba kuba ufise team mukorana bakaronga financement muri iyo sens mugabo byose biva mu mutwe tuza kuba ufise icyo cyiyumviro kwanza avant tout parce que même si urondera umuntu yo gufasha kwandika iyo projet biba bisaba ko nawe ufise iyo idée iyo rêve mu mutwe parce que niyo ucironga inzira nziza cyane yo kupresenta projet ifadika. Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Turi kumwe na Andy Mwag. Ndakora mukije Andy. Yeah, yes. Vite Patrick. Ni fresh kwe mbona fresh ari bon. Bwana sinzi nimba nagatima mugabo ni bon. Ni bon. Akaba ari umupapa w'abana babiri bientôt batatu. N'umugore biciye mu mategeko. Kabisa. Wagize mariage ryari? Yari muri 2013. So abaririmvyi benshi ntibakunda kuzana abagore aho hari kera ariko no munsi bakora byijukira cyane abona ko baragira mu mariage afise ningo batunze wewe uyumvira ico cyumviro gute? Bon kuri jewe kuba umu artiste ukaba ufise umugore birafasha avant tout parce que turi muri monde nyene uhura na benshi kandi beza mugabo wahisemwo umwe birafasha donc kuri jewe ni engagement nziza cyane ku artiste kandi ibyo bafasha. Umuzo wa Andy Mwag avuye mu mahanga uno munsi music ifise aho bihuriye na culture Africa canke Burundi ubona imeze gute? Kuri jewe mbo kuva bahanze ko novuga ko nagize indipa nziza cyane bivanye n'umuziki ndiko ndagira ni Afrofusion ni vanze ibintu byakaranga donc kuri jewe ni ndi feeling fresh ndiko ndagira umuziki w'ikinyafrika qui me représente mes origines et tout donc pour moi ça me donne l'envie de continuer. So KUZA Music nimwe projet wanditse warayironse imana wagira bakumanira yiguhereza ubwa mbere wari umeze gute KUZA Music tahari udafite studio nk'umuririmbyi? Oui, nari mfise iyo dream muri jewe mugabo bon novugana nagize pa mugabo paraporo ya après avoir KUZA novuga Kera nari nk'umuririmbyi simple ubu meze ubu ndi umu entrepreneur donc mfise société donc par rapport j'étais sans société. Ubona ari kibizohindura muri music ndondi ko umuririmbyi afise na studio ko barimvyi bagenzi bawe? Birafasha cyane puisque igihe uyumviye gusa gusora indirimbo ufise studio ibiri ngaho donc objectif ya studio c'est pas moi seul yari no gufasha abandi bagenzi nuko murabibona muri no misi ariyo indirimbo nyinshi cyane tuko turasohora ziko za cartona mu gisagara donc l'objectif ya KUZA Music niyo nyene yo gufasha abaririmvyi no gufasha aba producer
donc particulièrement no kuraba si je peux avancer si vite avec les studios. Nka Andy Mwag hari vyinshi waciyemwo, hari n'ivyo ugicamwo, wagize album nziza cyane, dutere story yayo gatoya. Album novuga ça m'a pris au moins 6 mois. Et album champion kubera twazanye Arno Gasige tumukuye mu Rwanda, donc araza turakora nabo barabizi gukora indirimbo 10 muri 6 mwanya yabyoroshe mugabo oui on a essayé album bon yadufasha uburyo bunini cyane. Ego ubona yageze ku kinko kuri we nk'umuririmbyi. Bon kuri jewe nk'umuririmbyi novuga yamaindipa parce que ça faisait longtemps bon navuye hanze ndaza ngandi installa donc kuri jewe yagize impact nini cyane ku bafana bo ngaha iwacu no ku bandi bo hanze abanyamahanga novuga aba partenaire dukorana na KUZA Music. Bashaka kudushaka indirimbo zibiki? Indirimbo zibiri imwe ni yitwa kugira. Iwacu ni vibe yafate y'urukundo no gusomye. Iwacu ni vibe yafate y'urukundo no gusangira urukanwa kukadirisha musite. Koroka nawe dukomeze ubucuti mape murayizi ni yindi hahandi mugenzi naronsa agacupa abajama zana abana uno musi we akuna kulala dutobora ingodo yewe ijejo bizomenya bejo nikadushikabayo tube hasi dutambaki iwacu tambaki iwacu icupa kurindi tambaki iwacu kumagara yacu tambaki iwacu tambana bawe yo. Iyindi ni karadunda. Sinohangara umutima wanje niwo wananze kugukunda sheri, ndagerageza kubigwanya ibi bigumbagumba muri jewe meze ngubisubiza inyuma bikagarukana umurindi mushasha nonera usize nzira amavuta ko atawundi nakunze na n'uwundi shaka ko atawundi nakunze ko ari wewe kirumara sheri nije wawundi ndacagukunda kwa kundi sheri nije wawundi umutima urakunyishuza sheri agatima karadunda iyo ngubonye karadundaga nyumviriza mama nyegera untega ugutwi urukundo rutagaciro iyo narusangiye nawe no kubura no fangahera. Expression uburimwo canke muri mood uburi muri kurandika ibimeze gute muri rusange? Mood mba mfise kenshi bari bandiko ndarimba true story mu by'urukundo nana sinzi iyo ndiko ndandika indirimbo mba ndi muri abari nka nights uri ahantu ku kayaga canke oya bivana gusa bivana na mood mba ndi wari ushobora kuvyuka ata gitari nshaka kuvuza wankirigo kunyene wangitemberera mugaba akaba nundi munsi ufata gitari kuva mu gatondo ngavuza gitari ngakubita amasolo. So mu gutora umudiho canke kwandika nice gitangura imbere bwiye muri studio?
kuri je ni music, ni guitar. Nigeza kuba afise melody, guitar n'ibindi muri studio tubita igishinwa. Utegeza kuba ufite n'igishinwa. Cha canke ariko kirafata. Umuzika uvize ide mugabo avant tumba afise melody ya guitar. So dutumire n'abarinzi bagenzi bawe kubashaka kuza kugushorera kuko uri umwe mu bapartner mu bantu bicururitse KUZA Music ya ego buriya KUZA Music ntangorane bizana ku bandi barinzi bavuga ati sinoja kumushorera abantu bandamuteje imbere kakanzwe oya baza kudushorera par exemple ngabira amati Mona Monia ni benshi cyane. Eske studio burya KUZA Music studio gusango ya Andy Mwag canke ya Joel oya nimba ufise umuproducteur wawe ushobora kumuzana hariya mugakora puisque j'ai l'espoir ferme que dufise ivyuma bimeze neza kandi bishobora gufasha n'abandi baririmba. Donc why not ego why kuguma wifata ushobora kuza ugakora ikintu cyiza cyane tukagufasha nawe ukadufasha puisque la musique c'est une complémentarité. Oui bien ushobora kubuza ibintu byose ego donc on est là pour vous. KUZA Music c'est pour la musique et par la musique. Biramaze kushika ukandikira umuntu indirimbo ukazigurisha ego mbona nanga ama melody ari ngira composition ngumva isi jari wanje donc ishobora kurondera kanaka ashobora kwigira neza oui birabishika cyane. So nike kaja mubwira abakunzi umuziki wanze Mwag n'abakunzi umuziki inzonze unatubwira n'imbuga zawe ushobora kukuronkaho nka social media. Social media zanje zose ni Andy Mwag, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, ni Andy Mwag. Donc ikintu nobwira abafans b'umuziki ndundi burya dukeneye support. Ikintu dukeneye ni support kandi barabikora kenshi mugabo we keep your spirit nyene yo gufasha abaririmvyi. Ufise idea ushobora kumwandikira kuri za Instagram inbox canke kuri YouTube tuba tubona ama message. Donc ikintu cyambere niyo support, dukeneye support. Apana gusaba abafans n'abagwiza tunga bazana amafaranga papa bazana amafaranga zayi not ego bizatugende neza ego n'amasosiyete baduha akazi bareka ibintu nyene byo baduha akazi turi ngaha baduha ayo mamiliyoni tuyage. So asante sana Andy Mwag ndagushimiye cyane ikiganiro open mic. Merci Patrick, merci Akeza, bless.